Misie Perma, ou enn ex-kad de labank MPCB. E azordi, ou la pou rakont nou ou kalver ki ou'nn viv pandan 5 an, ou e ou lafami, kot ou ti ranvwaye, anfin, bien dir, met deor dan labank, e rakont nou inpe ki inn pase. Bon, premierman, mo ti anvi remersie la nouvo management de la MauBank, ki apre 5 an, inn resi asize ansam, nou'nn koze, nou'nn negosie, nou'nn resi tonm enn lakor, kot zordi mo santi mwa soulaze, mo nepli ena enn kes legal lor mwa, ek mo kone mo repitasion, mo integrite, ek tou intak, ek montre ki mo pa ti fer nanye de mal an 2014 ou mem avan dan sekter banker. Wi. Donk, mo teni a remersie zot pou seki zot inn fer. E tou mo fami, tou mo bann pros ki pandan tou sa moman la, inn res avek mwa, inn siport mwa, san kondision. Me la, seki pli grav pou mwa, se sa kalver ki mo'nn pase pandan 5 an la. Donk, an out 2014, kot mo ena enn board de la MPCB, ki zordi MauBank, ki ti met mwa deor dan enn zour, san okenn rezon, san okenn komite disipliner, san donn mwa lokazion vinn defann mwa, parski zot pa ti mem dir mwa kifer inn met mwa deor. Met mwa deor di zour o landime, mo ena gro det lor mo latet. Mo ti pran enn gro loan kot mo ti aste mo lakaz e tou. Donk, met mwa deor, mo trouv mwa san travay. Donk, malgre sa, mo'nn bizin pran enn aksion legal kont zot, e kan mo pran enn aksion legal, lakour indistriel trouve ki mo ena antierman rezon, ek mem labank, so bann legal advice ti dir ki kes la, li an faver Perma, zot pa pou kapav defann. Me seki zot inn fer, zot inn servi bann delaying tactic avek mwa ki mo pa'nn kontan, kot repouse, repouse, ziska ariv enn moman done, an zin 2016, zot mem met enn aksion kont mwa Lakour Siprem. Enn domaz de 150 milion ki terni mo repitasion totalman, e kot mo ti pe travay osi, mo perdi sa job la osi. Donk la, vremem, zot met mwa lor pave. Donk, ek sa inn fer boukou ditor mo fami. Mo ena mo mama, mo papa ki sakenn inn perdi enn lizie, ar tansion, ar diabet. Mo ena mo garson ki ti klase apre lorea, ki ti ena tou so sans pou fer so letid. Mo'nn pran det partou, pran kas prete par isi, par laba, kot boukou fami, boukou kamarad inn ed mwa. Mo resi avoy li fer so letid. Me malerezman, fot de mwayin, mo'nn bizin, so lavenir pa'nn vinn kouma ete, mo'nn bizin apre li'nn fer so degre ki li'nn reisi, me mo'nn bizin fer li retourne, vinn Moris pou travay, parski mo pena mwayin pou kontign soutenir so letid. Donk, se bann gro kiksoz, se bann gro domaz ki'nn koze a mwa zordi. Ki kan mo reflesi, zot inn rod fini mwa ek fini mo fami. Par bann aksion ki dimoun pa reflesi parfwa ki zot pe fer, zot dan enn pozision for, zot panse zot kapav fer tou seki zot anvi. Donk, erezman, ena enn zistis, kot zordi mo santi mwa libere, mo espere mo kapav kontign mo karyer profesionel bien, ek mo kapav get mo fami. Me kouma mo dir, mo redevab anver nouvel direksion de la MauBank ki'nn resi trouv enn lakor avek mwa, me mo pa pou kapav bliye sa bann dimoun ki avan la, ki'nn koz sa, ki'nn inisie sa tor ki zot inn fer mwa ek mo fami la. E explik nou inpe, kan ou dir ou'nn ranvwaye, e inzisteman, par board, e san ou gagn enn bann warning, bann preavi, tousa, e donn nou rezon par deryer la. Kone, fransman, ziska ler mo pa konn rezon. Bon, seki mo kone, ti ena sertenn kiksoz ki ti pe pase kot mo ti kont, as a head of department. Mo pa kone si se bann rezon, me ziska ler okenn dimoun pa'nn kapav vinn donn mwa rezon kifer finn met mwa deor. Si zordi ou demann mwa pou ki rezon inn met mwa deor, mo prefer al dimann sa bann dimoun ki ti met mwa deor la, pou ki rezon zot ti met mwa deor. Eski zot kapav vinn explik sa zordi? Kifer zot ti met mwa deor? E sirtou, se pa enn desizion enn personn, se enn board kot ena bann dimoun ki mo panse responsab, intelektiel, ki konpran finans, konpran kiksoz, ki'nn asize ansam, inn desid met mwa deor. Mo ti pou kontan enn zour zot kapav vinn dir mwa, la, nou ti met twa deor pou tel rezon. Me malerezman, mwa osi mo pa kapav dir rezon, parski mo kone mo pa'nn fer okenn fot dan mo karyer. Ek si pou al get mo record partou li clean, kot mo travay, mo ena 35 an servis dan sekter banker ek sekter finansie, san enn pwin nwar. E ou kes lakour, kouma ou explike, inn pran ou 5 an. E sa long period de 5 an la, kot ou'nn bizin fight boukou, rakont nou inpe. Non, se, kouma dir, se enn kalver ki mo'nn pase, mwa ek mo fami. Donk, pandan 5 an, ou pa kone ki pou ariv ou di zour o landime, ou ena dimoun fer ou konfians, donn ou travay isi, me malerezman, bann aksion negativ de sertenn personn fer ou perdi sa bann travay la osi. Se seki inn ariv mwa, efektivman. Donk, kot mo pena enn stabilite, mo pena nanye. Ek sirtou mem pou mo bann bezwin pou roul mo lakaz, ki mo ti trouv mwa dan bann sitiasion difisil. Sa kes, se ki nou tonm enn laranzman avek MauBank, donk, kot inn desid, ok, ki zot pe donn mwa enn konpansasion, ki bon, la osi, mo pa pou gagn sou dan sa konpansasion la, konpansasion pa al diminie mo det. Bon, indirekteman, mo gagn, me mo pena enn sou likid dan mo lame, li pe al diminie mo det, epi zot pe retir zot kes Lakour Siprem ki zot ti mete kont mwa. Donk, ek balans mo loan, zot donn mwa enn ti letan ankor pou gete kouma mo settle mo loan. Kalver la pa ankor fini, si mo dir, ok, ena enn soulazman, mo integrite, mo repitasion inn fini, me finansierman, mo ankor dan enn zone rouz. Mo pa kapav dir ki finansierman, ena dimoun kapav panse gagn boukou kas, me mo pena enn sou, okontrer, mo ankor ena bann lezot commitment ki mo bizin respekte.